Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-yawin ɣef l'annonce-akini i d-yeffɣen tameddit-akini ɣef lewhi n lxemsa deg uxxam n la JSK, sɣur la communication n la JSK, di la page Facebook n la JSK, i d-yeqqaren belli s wudem unṣib la JSK tefsex leɛqud n Uqasi, Yuba Uqasi, Lyas Ben Yusef, Ɛebderreḥman Mejadel, Muḥemmed Gemrud, akked iɣenni asleɣmay n les gardiens de but, Lyas Ben Ḥaḥa, s wudem unṣib, donc tanunsit-id lweqt ideg yella lhedra niqal acḥal ayakini, ami d ass-akini ad yili msefhamen bac akkenni ad ruḥen imyuraren akkenni, u la JSK ad d-tawi wiyiḍ. Txebber-d diɣenni la JSK, tenna-d belli ad d-rnu wiyiḍ, ad d-tawi wiyiḍ, ad rnun wiyiḍ ad ruḥen, u la cellule de communication tettkemmil bac ad d-tawi imyuraren nniḍen. Voilà, donc ma tebɣam kan ad wen-d-nesɛeddi kan akka s lemɣawla ttṣawer n wid ara iruḥen, d amezwaru d Yuba Uqasi, bien sûr, aṭas n wid, surtout yella réseau, llan wid yebɣan ad iruḥ, llan wid diɣenni yebɣan ad yeqqim. Yuba Uqasi i d-tettwalim akka dakini, sin ɣer-s akka d-tettwalim dakini d imyuraren nniḍen, Ben Yusef, donc ula d netta ad iruḥ, tettwalim-t rrif n uselway n la JSK, Cellul. Voilà, d wikini ara iruḥen, akka tettwalim dakini diɣenni, Gemrud akked, bien sûr, Ben Ḥaḥa dakini i d-tettwalim deg umkan akini, Mejadel, voilà, d wiki ara iruḥen. Txebber-d la JSK belli ur d-ffiɣent ara ttṣawer mliḥ waqila, zegleɣ-tent neɣ xaṭi. C'est bon, c'est bon, d les photos i d-yeffɣen di la cellule la communication la JSK, wwiɣ-ten-id directement akkagi, donc sur Facebook, la page Facebook n la JSK, akka d-tettwalim diɣenni dakini ttṣawer akini. Donc voilà d acu i d-tenna la JSK. Rebɛa imyuraren ara iruḥen, ad rnun wikini déjà ar sin iruḥen, Muḥemmed Lamin Watara, akka i t-id-tenna dakini la JSK, tesmekta-t-id. Donc Muḥemmed Lamin Watara akked diɣenni Redwan Zerdum ruḥen. Donc akkagi tura s wudem unṣib, setta n yimyuraren ara iruḥen di la JSK. Setta imyuraren officiellement, u tenna-d la JSK di le texte i d-tessufeɣ, ansi ad t-id-nesɛeddi, le texte anda i d-tessefhem rrḥil akini, akka t-id-tettwalim, résiliation. Résiliation, donc, mbeɛd imi nnan-d après avoir entièrement libéré Mohamed Lamine Ouattara et Redouane Zerdoum, la JSK, d'un commun accord avec ses désormais ex-joueurs, a procédé à une résiliation à l'amiable des contrats de Juba Ouqassi, Lyes Ben Youssef, Abderrahmane Mejadel akked Mohamed Gemroud, ainsi que celui de l'ex-entraîneur des gardiens de but, Lyes Ben Haha. La JSK terra-yasen tajmilt, tient à les remercier pour tout ce qu'ils ont pu donner au club et leur souhaite toute la réussite pour la suite de leur carrière. Terna tenna-d la JSK, à noter que d'autres joueurs dont les démarches de résiliation sont en cours rejoindront incessamment la liste des libérés. Lmeɛna-s, llan wiyiḍ diɣenni ad ruḥen. Par ailleurs, l'opération de recrutement suit actuellement son cours, puisque des négociations sont en train d'être menées avec les joueurs, bien sûr, les joueurs ciblés par la cellule de recrutement. Akka t-id-ura dakini, les annonces de concrétisation se feront très prochainement. Melmi msefhamen complètement dayen, engagin s terbaɛt la JSK, donc ad ten-id-awin. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, yeffeɣ-d ɣef 5, à peu près 5 i d-teffeɣ l'annonce akini, donc la JSK ɣef le mercato n la JSK. Ad nuɣal ar wayakini akkit ɣef lewhi n 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-nawi davantage d acu ara d-yilin, d acu les conséquences diɣenni terbaɛt n la JSK, ad d-nesmekti diɣenni wid yeqqimen, wid ara iruḥen, donc ma tebɣam kan akka s lemɣawla, ad d-nawi wid i d-recruté, trecruté-d Ahmed Maamri, d waki d-tettwalim dakini, sin ɣer-s Cemseddin Raḥmani, d waki d-tettwalim dakini, sin ɣer-s Berkan, Redwan Berkan, d-yerzan deg Uqbu, donc c'est un avant-centre, waki c'est surtout pour les espoirs, c'est un investissement à l'avenir i la JSK. Diɣenni Ɛemran Faiq, i d-tettwalim akka dakini, netta diɣenni, donc yerza-d di Magra, normalement. Donc voilà, tewwi-t-id la JSK ad yurar ɣer tama-s. Bien sûr, tconfirmi la JSK wiyiḍ, le Boualia, le contrat-ines tessaweḍ-it arma 2026, niqal arma 2025, rnan-as aseggas, donc le contrat-ines yerna armi 2025. Sin ɣer-s wid iprolongin akkit nniḍen, ma tebɣam ad ten-id-nesmekti, d wikini. Donc Souyad, arma 2025, Neccaṭ le contrat arma 2028, netta akked Ḥadid, 2028, Buxencuc, donc arma 2025, Buḥkak, 2025. Voilà, donc d acu ara d-nawi akka tura dans l'immédiat. Ad nuɣal, bien sûr, deg yiḍ akini ɣef wayen akkit i d-yellan, wi izemren diɣenni ad d-yili, llan yismawen i f-iheddren, ur neẓra ma d ṣṣeḥ neɣ xaṭi. Ad nwali sya ar deg yiḍ akini, balak ad d-yeffeɣ kra diɣenni sɣur la JSK. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ kan akka s lemɣawla, axaṭer nniɣ-as balak ma yella ur nexdim ara le direct neɣ, au moins tesɛam l'information principale n wass-akini, tesɛam-tt. Donc rebɛa les joueurs ara iruḥen akked l'ex-entraîneur des gardiens, dayen ad ǧǧen la JSK, d ismawen akini wid i d-nniɣ, Uqasi, Ben Yusef, Mejadel akked Gamrud. Wikini ad rnun, bien sûr, ɣer Zerdum akked Mohamed Lamine Ouattara. Bien sûr, les recrutements, ɛawdeɣ-awen-ten-id. Voilà, ad nwali, llan yismawen anda qqaren imahat ad ruḥen, ffɣen-d, newwi-d fell-asen iḍelli, ad nwali sya ar deg yiḍ akini, imahat ad d-ibin kra, ma ssawḍen kul yiwen ad t-yessiweḍ Rebbi ɣer lmerɣub-is, ladɣa la JSK. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ kan akka s lɛejlan. Nniɣ-as, dans le cas ur d-xedmeɣ ara, ur d-nexdim ara le direct ɣef 9, au moins tesɛam l'information akini principale. Voilà. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlil ihi ɣef 9, sauf imprévu, ɣef 9 n yiḍ, ad d-nuɣal avec plus de détails ɣef wayen i d-yettilin. Mačči kan ḥaca i la JSK, u d tirebbuyaɛ nniḍen, ladɣa Lmuludya n Lezzayer. Lmuludya n Lezzayer teɣli ɣef les ex-vedettes, les ex-vedettes, l'équipe nationale i irebḥen la Coupe d'Afrique di Maṣer, Mbulḥi, ula d Mbulḥi, waqila ad t-id-awin ɣer Lmuludya. Mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, ma yella recrutin-t neɣ xaṭi, axaṭer Ben Lɛemri dayen wwin-t ar dinna. Llan ijewwiren nniḍen i bɣan ad ten-id-awin, pratiquement d l'équipe nationale, les joueurs, les ex-joueurs de l'équipe nationale, xaṭer wigini dayen tura ur ttekkin ara i terbaɛt taɣelnawt n Belmadi. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Uqbel kan ad ruḥeɣ, ad ken-smektiɣ belli mazal lḥamu dakini ɣur-neɣ, yeḥma lḥal mačči d kra. Zgelli ffɣeɣ s tkeṛṛust, yessaweḍ, daki Tizi Wezzu, 48, ticcert 5, les degrés, dayen vérifiɣ s yiman-iw, d'ailleurs nxedem-d une vidéo, un short akkagi, ma tebɣam ad twalim i la chaîne-nneɣ. Rziɣ ami Draɛ Ben Xedda, imi qqaren Mirabeau zik, dinna ufiɣ-tt 50 ticcert 5, 50,5 degrés i yuli lḥamu dinna, i yulin tseddarin lḥamu, vraiment yeḥma lḥal, mačči d kra. Ula d les climatiseurs, akken bɣun ad ttklimatizin, yeṣɛeb fell-asen. Axaṭer yeḥma mačči d kra. Voilà, ad d-ifk Rebbi ṛṛeḥma-ines fell-aneɣ. U ad d-ifk Rebbi diɣen ageffur, ncallah. Axaṭer tamurt tuḥwaǧ aman. Ma ulac aman, amek ara yetteddu-d unebdu? Xas yeɛni mazal mois d'août, si ar septembre, ma ad d-yeɣli kra. Laqen waman, laqen waman. D lɛali diɣenni une bonne gestion n waman bac akken ad d-kfun deg unebdu-yakini. D ayen i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ dakini, donc en direct akkagi di Tizi Wezzu. Ur ẓriɣ ara dakini, llan wid i d-ixedmen i le Top Chat, Remḍan Sennani, j'aimerais bien savoir les conditions de leur départ financièrement. Acu ara k-id-iniɣ, ur d-ikkaɣ ara amek i négocien. Bien sûr, mbeɛd ad d-yeffeɣ kra, ma yella win, ma yella content, kun yiwen content, ad iwet ad iɛeddi. Mulac, ad d-ibin, ma yella win ur content ara la libération-ines, neɣ la somme i yewwi, ma isemmeḥ, amek i s-qqaren, di les salaires, ar wanda ara yerr, donc, tikini, ad d-nawi fell-asen, les joueurs n la JSK ad ten-netbeɛ, yeɛni ad nẓer ar wanda i rran, gar-asen dɣa Ḥmed Ayt, atan ttuɣ isem-is. Yellan di CRB, tessnem, défenseur, netta atan dɣa yeqqel tura ar Paradou, n Ayt Remḍan, mačči Ayt Remḍan, xaṭi, xaṭi. Yeɛreq-iyi yisem-is, surfet-iyi. Ma tesmektiwt-iyi-d, ketbut-iyi-d isem-is dihna. Yella, donc, i CRB, atan tura di, amek i s-qqaren, di, yestenya ar Paradou, ar le PAC. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka kan s lɛejlan. Ad nuɣal tameddit akini, deg yiḍ akini, ma ssawḍeɣ, ma ulac surfet-iyi, ussan-agi lḥamu yeṣɛeb bac ad txedmeḍ quoi que ce soit. Donc, tanemmirt-nwen. Wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat. Voilà. Ah, voilà, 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 voilà. Ayt Ɛebdeslam. Nekk, j'ai pensé ar yisem n baba-s. Ruḥeɣ ad d-iniɣ isem, le prénom n baba-s. Donc, voilà, Ayt Ɛebdeslam. Ayt Ɛebdeslam, il se retrouve di le Paradou. Voilà, les joueurs n la JSK, kul yiwen ar wanda iruḥ, necfa-yasen-id, surtout iseggasen-agi ineggura, beddlen imekwan, llan wid iruḥen ar tmura n ccerq, llan wid iruḥen ar Maṣer, wa iruḥ ar l'Arabie Saoudite, wa iruḥ ar tmura n ccerq, ar Lxalij, akken s-qqaren le Golfe. Llan wid, bien sûr, dagi kan di tmurt, ibeddlen, akka Mrennay iruḥ ar Biskra, Biskra iruḥ ar Magra waqila, umbeɛd yuɣal-d ar Uqbu, tura ur neẓri ara ma ad yeqqim deg Uqbu neɣ ad iruḥ ar wanda nniḍen. Donc, les joueurs n la JSK, quand même, c'est une denrée rare, xas ruḥen. Voilà. Ihi akkagi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.